Intérprete masculino do ano. Diego, Skrebe. Djodje, Lua. Gary, À Deriva. Tcheka, Setam. Tenho a honra de, em nome do BCA, apresentar o intérprete masculino do ano e entregar-lhe o prémio, Jorge Lua. Por favor, eu peço, lê com atenção. Esta é a terceira vez que George vence a categoria intérprete masculino do ano. Recebe o troféu um familiar e grande amigo de George, Paulo Ju. Só restou a minha voz e o violão. Oh, lua, oh, lua, vem ser minha companheira, me aconchega a noite inteira. Oh, lua. Boa noite, boa noite. É um prazer estar aqui. George Capulebi, a que consegui receber esse prêmio. Porque eu estava na eu estava a fazer um espetáculo que eu conseguia bem. Então, bem, nesse lugar, vim receber esse prêmio. É uma grande honra estar aqui para receber esse prêmio. Muito obrigado. Minhas escolhas estão erradas.